Hola chicos, vamos a jugar Toca Kitchen 2. Vamos a apretar play. Vamos a elegir a la niña. Bueno chicos, es muy rara esa cocina y me la recomendó una amiga. Y les voy a dejar el nombre de su canal de mi amiga, es Tiare Olivares, si alguien la conoce. Tiene como 4 suscriptores, pero es mi amiga. Somos otakus. Bueno, vamos a hacer una comida bien rara. Pero vamos a hacer el jugo. Que el jugo va a ser de pescado. Miren, ustedes van a dejar el pescado ahí, pero ustedes lo mantienen apretado y bajan. Y lo tienen que dejar en el plato. De espagueti. Lo dejan en el plato. Ay, perdón. Y de fruta. No. De lechuga. Sí, wow, pero no es para comer, es para tomar. Bueno, ya. Y vamos a freír una zanahoria. Esta va a ser tu comida. Una zanahoria frita. Con sal. Con harto sal. Ay, que no corre esta pendeja. Ahí está. Aquí no corre. Ahí está. Con salsa de tomate. Con salsa picante y de todo. Ahí está tu almuerzo. Ya haremos el juego. No, métela. Ya haré otro almuerzo. Ahí y ahí. Si no le alcanza, aprietan el botón rojo y se va a licuar. Si no les alcanzan, aprietan de nuevo abajo y echan de nuevo eso. Ahí. Y listo. Yo le voy a echar salsa picante y un chorrito de agua. Ahí está tu jugo. Ahora vamos a hacer algo asqueroso. Ahí. La cebolla morada es riquísima. Riquísima. Y esto. No sé ni qué cosa es esto. No, qué hubo. Vamos a freír esto, sí. Vamos a freírlo. Ya que lo frieron, va a quedar ahí. Espera que ella lo fríe y todo y se lo va a comer. Esto no puede saber rico. Quiero que me echen. Y te la comerás. Ay, no, espérate. Esta cocina es bien rara. Bueno chicos, ese fue el video de hoy, es mi segundo video. Por favor comenten. Ay, espérense.
Por favor, comenten, den like, suscríbanse y por favor no comenten cosas feas porque la gente se siente mal. Yo me sentiré mal si me comentan algo feo. ¿Ya? O escriban algo feo, pero con buenas palabras. No digan cosas malas ni nada de eso. Please, please, please. Bueno. Bueno, chicos. Ya terminamos el video. Recuerden que pueden elegir cualquiera de sus tres. Y bye bye. Y recuerden, no comenten nada feo. Comenten algo como constructivo. Bueno, bye. Son todos unos kawaii. Espero que todos sean otakus. No, no es cierto. Bueno, no me importa si no sean anti-otakus. Bye.